Mae wedi bod yn dymor anodd a chaled o safbwynt canlyniadau i Dreigiau Caerdydd. Maen nhw mond i ennill 2 gêm drwy'r tymor, a'r 2 yna oddi cartre. Cyfle i orffen y tymor mewn steil heno felly yma yn Arena Utilita o flaen i cefnogwyr. Ond mae am fod yn dasg a hanner wrth iddyn nhw groesawu London Pulse sydd ar frig y tabl, a nhwtha mond i colli 2 gêm drwy'r tymor. Maen nhw hefyd wrth reswm yn saff o'i lle yn y rowndiau cynderfynol. Roedd hi'n ddechrau addawol i'r Dreigiau yn amddiffyn yn gadarn ac o ganlyniad yn mynd ar y blaen yn gynnar, wrth i Arrington ar ôl lwyddo gyda 2 ergyd yr 1 tua'r pist. Roedd Pulse wedi hysgwyd heb os ar dorf cartra wrth i bodd, yn enwedig o weld hyder yn y chwarae ac yn saethu Arrington. Ond Pulse yn dangos yn gosydyn pam mae nhw sy'n arwain y ffordd y tymor hwn yn tynnu hi'n ôl yn ddidrafferth. 1 pwynt y gwahaniaeth wrth i gyfnod y supershot gychwyn. Olivia Tyshyn yn gywir gyda'r ergyd yma efo mond 2 funud i fynd. Dath Chelsea byd ymlaen i'r Dreigiau gan oedd Bethan gyfartal fan hyn. Ond Pulse ar y blaen o 4 pwynt erbyn diwedd y chwarter, 11-15 y sgôr. Fe agorodd y bwlch yn fwy ar y sgorfwrdd wrth i'r ail chwarter fynd yn ei blaen, ac i'r Dreigiau weithio'n galed yn amddiffynol, roedden nhw'n anlwcus ar y brydiau a Pulse yn cymryd mantais. Fe aeth London Pulse ymhellach ar y blaen, Tyshyn yn gywir unwaith eto o dan y pist a'r Dreigiau yn methu ag ymateb i'r llif o ymosodiadau gan yr ymwelwyr. O'r diwedd daeth reswm i'r dorf godi llais, i Arrington yn gywir o'r part 10 pwynt y tro hwn, ond roedd y llif ddorau wedi agor, a'r tîm o'n pinc yn gorffen y chwarter 1 pwynt ar 15 ar y blaen. Mae'r Dreigiau wedi cipio'r 2 basgarol gyntaf wedi'r trydydd chwarter yma ddechrau, ond Pulse yn dod unwaith eto a Tyshyn yn gywir. Dyma Pulse yn ymosod trwy'r canolraig. Taylor Orr yn gweld bod Nicole Breet yn gwbl rhydd dan y pist, rhy hawdd i'r tîm o Lundain. Eto Orr at Tyshyn. Ar ymwelwyr 19 pwynt ar y blaen bellach. Felly dim amdani ond saib tactegol wedi alw gan y Dreigiau. Chelsea byd ymlaen wedi'r saib na, faint y wahaniaeth allith hi wneud sgwni. Gwych ganddi hi. Y Dreigiau wedi llwyddo i sgorio 6 pwynt cyn diwedd y chwarter a Pulse dim ond 2 ers y saib. Y bwlch rwan lawr 13. Wrth i'r cloc gyfri lawr ar gêm ola'r tymor sydd wedi bod yn un rhwystredig i'r Dreigiau, roedd Pulse yn parhau i ychwanegu ati cyfanswm. Ond roedd yna gol gysur o'r parth supershot i Chelsea byd yn ei gêm ola dros y clwb, cyn symud i Ffrainc, yn llwyddo gyda ergyd hyfryd tua'r pist. Y tîm o Lundain yn dangos i bod nhw'n heiddi gorffen y tymor cyffredin ar frig y tabl, ac heb os yn edrych ymlaen at ei gêm cynderfynol yn erbyn Loughborough Lightning yn llawn hyder. Y sgôr terfynol Dreigiau Caerdydd 44, London Pulse 67. It was always going to be difficult into the season playing top of the league. How do you reflect on that game? Oh, look, I think, they're a quality side. They are the top for a reason. And I think we had 2 really good quarters. Quarter 1, quarter 3 were great. 2 and 4 a little bit, hit and miss. But that's the pressure that they put us under. And they probably deserve to be number 1. Chelsea, final game for the Cardiff Dragons, last game of the season. Is it an emotional one for you? Yeah, definitely emotional one. Having my children here, my husband, made it worthwhile. You mentioned that quarter 3 tactical timeout. What was said because you came out with the blocks firing? Yeah, look, I felt like they had a bit of a flow on. I just thought we needed to sort of regroup and regather, and we came out of that quite well. So that was good because we haven't always done that in the past. I think getting those wins away is great, and especially last week going all the way to Leeds and making that trip worth it was amazing, but winning at home in front of your home crowd, there's nothing quite like it. So I think that's something that we're definitely going to look to for next year, and the why and how we can improve. I mean, it was a relatively new group this year, new coach, new situation, so we did build throughout the season. I think the team that we had at round 1 here versus the team that we've had today are completely different, so I'm really proud of the way that we've built, and I just think bigger and better. We're just pushing into really cool things. And 3 years in France for you? 3 years in France, and we're very excited as a family about the opportunity. Oh, well, good luck. It's been a brilliant season. Thanks, Chelsea. Thank you.
A dyna ni, tymor cynta yr NSL ar ei newydd wedd wedi dod i ben. Yn anffodus i Dreigiau Caerdydd, oedden nhw methu a sicrhau buddigoliaeth gartra o flaen i cefnogwyr, ond mae yna wastad tymor nesaf. Diolch i chi am wylio a welwn ni chi y tro nesaf.